Allahumma inni as'aluka an tahabalana fi harwidha wa la tahrimna khayra ma tunzilu fiha minas sama wa tahhirna minadh-dhunubi wa awjib lana fiha daral khulud. Allahumma hadha ash-shahrul hajji baytikal harami la tatruk lana fiha zamban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la ghaiban illa addaytahu wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa sahaltaha wa yassartaha innaka ala kulli shay'in qadir.